to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Just pat there. One more. 9-year-old. Pag-ibig ata. Anak, kabigay mo yan. Picture daw. Picture. Saya. Hawakan mo ito para magkabila. Ano? Saan ba po? Andito pala. Akala ko nandun. 1, 2, 3, smile! Smile! Smile. Ay, may gift sila, may gift. Wow. So much. Thank you. Thank you. Ano ba ito na? Ay, iyan mo, ipa-open sa kanya. Open. Open. Baka ano yan? Open mo. I-open mo daw kasi binibigyan ni Diyos. Hindi yan agad. Surprise. Surprise! Rampalito. Wow. Blessings. Ay, Wow. Sama. Joseph from Joseph. May picture pala yan. Talaga palang ano. Actor pala yan. ayun. Yan Ayan o. Sama. Samay. Ayan. After Ay, Samiles. may dyan pa. Oh. Doon. Wow. Dami. Dami. Sambak. Sama. Mamaya, sawadikap. My surprise. Go. Samay. Dapat yun. Panikat yan sa ano. Bunutin na siguro yan doon. Ayun. Samay. Smile. Wow. Mona Lisa. Wow. Ang ganda ng pagkatira, oh. Si Mona Lisa ata yan, ah. Wow. Wow! Beautiful. Wow, bravo. Sinong ano dyan? Di dahil. Pinapagawa mo, Troy? Hindi po. Pinapaguhit? Wow! From special someone. Wow! Oh, meron pa. Oh, ito pa. Ito pa. Wow! Mamaya, ilabas pang sa ilalim. Mamaya lang. Samay! Samay. Talagang always nakasmile lang. Oh. Tulungan mo, me. Pinahirapan mo si ate. Okay. Smile. Don't worry, samay lang ng samay. Mamaya, sawadikap. Ay, wow. Wow! Hoy, mayroon pa. Meron pa. Meron pa. Ang dami. Ang dami. Mas ang dami naman. Ah, sige dito na yan. Tagilid. Ayun. Diyan mo na sa likod. Ano yan? Smile. Oh, dami. Ay, wow!
Ayun. Ayun o. Isa pa. Ayun. Wow! Sana all. Sana all. Gamitin na agad. Wow, iPhone. iPhone. Thank you sa... Okay, Let's say it na. Okay. Thank you. Happy birthday. Ayun. Isa lang to.